Bab tentang gangguan yang dihadapi oleh Nabi SAW di dalam menjalankan dakwah. Di dalam kelas yang lalu saya memperbahaskan tentang dua tahapan dalam dakwah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Tahapan pertama adalah dakwah secara rahasia selama 3 tahun. Yang ini fokus kepada kerabat terdekat Nabi dan juga kawan-kawan rapat Nabi. Permulaan dakwah yang pertama. Kemudian tahapan yang kedua adalah dakwah terang-terangan. Setelah mendapat izin dari Allah Subhanahu wa taala, fasda' bima tu'mar wa'arid 'anil jahilin. Terangkanlah di dalam berdakwah seperti mana kamu diperintah, dan berpalinglah kamu wahai Rasulullah Muhammad daripada orang-orang yang jahil. Perintah itu ketika datang daripada Allah kepada Nabi, maka Nabi mula mengisytiharkan dakwah Nabi dan memberitahukan kepada seluruh bangsa Arab bahwasanya beliau adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Pengisytiharan ini dilakukan di Jabal Abi Qubais, yaitu yang sekarang jadi Safa dan Marwah. Di situ Nabi panggil orang-orang Mekah daripada pelbagai macam kabilah, lalu Nabi menanyakan kepada mereka, sehingga waktu Nabi memanggil kepada setiap kabilah, mendengar panggilan daripada Nabi, orang yang tak boleh hadir hantarkan orang lain mewakili untuk hadir supaya dengar apa yang akan disampaikan oleh Rasulullah. Jadi semua berkumpul. Ketika Nabi SAW memberitahukan kepada mereka, kalau aku beritahu kepada kamu di sebalik gunung ini ada satu tentera yang akan menyerang kamu, adakah kamu akan percaya? Mereka mengatakan, ma jarrabna 'alaika kadziban. Kami tidak pernah mendengar engkau berdusta. Maknanya kami akan percaya. Ketika Nabi memberitahukan bahwasanya aku adalah pembawa dan pemberi peringatan kepada kamu tentang azab Allah yang pedih, yakni bila mana kufur kepada Allah, barulah orang pertama yang menolak kepada Nabi ketika itu adalah Abu Lahab dengan mengatakan, tabban laka ya Muhammad alihadza jama'tana. Celaka engkau wahai Muhammad, adakah karena ini kamu memanggil kepada kami semua? Dan pada hari itu juga turun firman Allah, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum mim masad. Dua tahapan ini yang diambil langkah oleh Nabi secara rahasia lalu terang-terangan adalah bahagian daripada al-akhdhu bil asbab, mengambil langkah strategi, menggunakan sebab, merancang di dalam berdakwah, supaya setiap pendakwah bila mana berdakwah mempunyai perancangan di dalam berdakwah, bukan hanya menyampaikan sahaja, tetapi mesti ada perancangan. Walaupun intipati daripada dakwah itu menyampaikan kebenaran, mengenalkan kepada orang tentang Allah, tapi kalau tak menggunakan strategi, mungkin yang akan disampaikan tak akan sampai. Oleh sebab itu menjadi istilah di dalam kaidah usul fiqh, lil wasail hukmul maqasid. Lil wasail perantara, perancangan, strategi. Hukmul maqasid, hukumnya sama dengan objektif, sama dengan dia punya misi.
Artinya mesti ada perancangan untuk mencapai kepada kejayaan, supaya tidak seseorang berpikir kejayaan yang ingin dicapai, tujuan yang baik yang ingin dicapai, tidak bergantung dengan tujuan sahaja tanpa mengambil berat tentang langkahnya, tentang sebabnya. Karena sebab sama nilainya dengan objektif. Menggunakan sebab adalah perkara yang penting untuk sampai kepada objektif. Oleh sebab itu baginda Rasulullah ketika berdakwah, walaupun Nabi tahu dia Nabi, dia Rasul, beliau tahu yang dibawa itu adalah kebenaran, beliau tahu beliau dinaungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi sebab tetap diambil. Mula dulu dengan orang-orang terdekat, senyap-senyap dulu dalam berdakwah. Baru setelah itu, setelah mengambil langkah pertama dalam berdakwah senyap-senyap, setelah cukup langkah, cukup usaha, tahapan yang pertama berdakwah secara rahasia, baru berpindah kepada langkah yang berikutnya, yaitu berdakwah dengan terang-terangan.